Somna sè ghuring bâddhâi ka bingkar, mowana glowing ollèna Bang Mekar. Hah? Masih kodhung celleng? Masih kodhung celleng, lè'èrra celleng kèya. Mangkana bâdâ peribahasa, "Wanita itu laksana sajadah, karena di atasnyalah laki-laki beribadah," èko. Mon matoro' kandhâ, adâ' carètana jân korang, mon jân lebbi bâdâ. Bhender? Kèng mon matoro' pèssè, jân ghemmet. Nèka ta' amanah. Jhâ' rèngan karo kèng ngabâlâ, kabâlâ'aghi lè' ka kancana, yâ. Jhâ' nya'-bânnya' kandhâ kowa. Èpadâpa'è, kakè cangèsso èro jhâ' pèr-calèpèr, èko. Ghellâ' èro jhâ' nya'-bânnya' kandhâ, mangkèn èro jhâ' pèr-calèpèr. Calèpèr bân bânnya' kandhâ nèka laèn. Mon calèpèr nèka konotatifnya negatif, maknana jhubâ' mon calèpèr. Mon bânnya' kandhâ belum tentu. Èngghi napa èngghi? Kandhâ nèka bisa aobâ, hadirin. Tapè mon Nabi Muhammad sè madâpa', dhâbu nèka ta' kèra tamba, ta' kèra korang. Mangkana sadhâjâ èssèna Qur'an ka'dissa' sadhâjâ, molaè dâri awal sampè' akhir, nèka tadâ' sè korang, tadâ' sè lebbi. Pastè persis sesuai sè èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna Nabi Muhammad ka'dinto andi' sèfat amanah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu. Wa qala aidan, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sadaqallah. Ghuru kaulâ ajunan Kyai Haji Abdul Latif, ajunan Kyai Haji Zainal Arifin, ajunan Kyai Haji Abdul Ghaffar, ajunan Kyai Iftahul Arifin, ajunan Kyai Suyono, ajunan Kyai Adnan, ajunan Kyai Faruk, ajunan Kyai Miftah, bân sadhâjâ para kyai, sadhâjâ para ghuru. Nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut tong-sèttong, karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut tong-sèttong, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon rabu. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, secara khusus ajunan Bapak Ismail Wahyudi, selaku pemangku Dhisa Sang, ajunan Bapak Muhammad Ridwan, Kepala Dusun Saba, Sahibud Da'wa wa Sahibul Manzil, di ka'dinto Bapak Ahlian atau Bapak Om, Mas Andra Aziz, Pak Akbar atau Ibu Akbar, sè kasempatan mangkèn abâdâ'aghi maulid sè èghândhèng kalabân acara haul. Samoghâ'â sadhâjâ sè èkaniyat bân sè èkasajjhâ sasowai kalabân arebbhân dhâddhi lan-jhâlân tekka hajhât salamet dhâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin. Sè partama, ngèrèng awwali parpangghiyân mangkèn ka'dinto kalabân sokkor dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân sokkor ka'dinto samoghâ'â dhâddhi tambâna pan-saponapan nè'mat sè èparèngaghi Allah dâ' kaulâ ajunan. Nè'mat ponapa sè èparèngaghi Allah dâ' kaulâ ajunan? È sa'at samangkèn, sè partama, kaulâ ajunan èparèngè nè'matul Islam wal iman. Ka'dinto nè'mat sè palèng agung, nè'mat sè palèng rajâ. Ta' sadhâjâ orèng èparèngè nè'mat iman bân Islam, kacuali orèng-orèng sè èpèlè bi' Allah èpadhâddhiyâ orèng salamet. Alhamdulillah, ajunan tamaso' orèng sè èparèngè nè'mat Islam bân iman, mandhâr iman bân Islam sè cekka' è dhâdhâ bân è atè kaulâ ajunan ta' èbu'-dhâbu'â bi' Allah, sampè' kaulâ bân ajunan abâli ka Allah kalabân catatan husnul khotimah. Nè'mat sè nomer duwâ', kaulâ bân ajunan èparèngè nè'matus sihha wal afiyah. Sehat bhâdhân, sehat akal. Bânnya' tarètan tatangghâ kaulâ bân ajunan mangkèn bâdâ è roma sakè', bâdâ è compo'na songkan. Adhâ'ârâ la ka ta' maso' dhâ'ârân, tor kadhâng sè neng-enneng sambi aserro. Tapè kaulâ bân ajunan è ka'dinto dhâlem kabâdâ'ân saè, bisa adhâ'âr, bisa sambi ghu'-ghângghu'. Bahkan neng-enneng molaè ghellâ' bisa ta' èghâressa. Ka'dinto merupakan nè'mat. Cuman sayangnga nè'mat sehat nèka ta' èpangghi, ta' èghâressa, mon ta' dhâghâ nè'mat sehat nèka èlang. Kaulâ bân ajunan mon tempona hat-sehat kadhi mangkèn nèka ta' aromasa jhâ' sehat nèka nè'mat. Sè pèkkèr kaulâ bân ajunan pangaterro sè ghi' ta' tekka. Akhèrra nè'mat sehat sè bâdâ nèka ta' èghâressa jhâ' nèka nè'mat. Baru nè'mat sehat nèka èghâressa jhâ' nè'mat ketika sehatta nèka tadâ'. Teppanè dhun-budhun, toju' lo' bisana ghi' tèdung. Sakè' ghighi, ngatèla' orèng akandhâ cermet, ngatèla' orèng aghellâ' peggel. Baru èghâressa jhâ' mangkèn nèka ternyata nè'mat kabbhi kaulâ bân ajunan. Mangkana nè'mat nèka ta' èghâressa, mon ta' dhâghâ nè'mat nèka èlang. Syukuri, pong nè'mat ka'dinto ghi' ta' èdhâbu' sareng ajunan Allah, mandhâr terros èparèngè sehat wal afiyah. Mandhâr terros èparèngè sehat, amin. Sè nomer tello' èparèngè nè'matul ijtima', sa'at mangkèn bisa apolong, bisa akompol nèka nè'mat, hadirin. Kaulâ bân ajunan mon bânnè kèng èkasokanè Allah dhâddhi orèng salamet, orèng bhâjjhrâ, ta' kèra along-polong kadhi mangkèn nèka. Jhâ' ajunan bânnè ta' sibuk, bânnè ta' lesso, bânnè ta' paya. Bânnya' sè lebbi nganggur mangkèn nèka pang-tapangan maèn HP è compo'. Sampèyan sè entar nèka asapèdaan, berarti kan dâri jhâu sampèyan dâpa' ka kanto. Sè dâri jhâu semma'. Bâgiyân tatangghâ sè ma'-semma' èling-jhelling ta' èkatèla' èngghi. Dhâddhi entar nèka bânnè marghâ alasan semma', entar nèka bânnè marghâ alasan sehat. Tapè entar nè marghâ alasan sampèyan èpèlè bi' Allah èpadhâddhi orèng salamet, èpadhâddhi orèng bhâjjhrâ. Mandhâr ta' abâ'-obâ'â, Allahumma. Shalawat bân salam torè atorraghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma molaè ghellâ' kaulâ bân ajunan ampon asholawat areng-sareng bersama Majelis Sholawat Al-Banjari Modern Gung Mona. Sa'at mangkèn hadir di tengah-tengah kita. Torè du'aaghi nèka mandhâr tadâ'â matè nèka. Mon bâdâ matè nèka ta' cokop tabu'na. Dhâddhi mon ta' dhâghâ dâpa' ka bengkona dhâggi' mandhâr ghi' ta' matèya. Nah, dâpa' kèdhi'. Mandhâr pagghuna ta' matè. Dhâr ta' matèya kèdhi'. Dhâr matèya lagghu'. Lagghu' budiyân maksoddhâ. Bânnè lagghu' nèka. Dhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Amin. Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Ajunan Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto merupakan sè abhâkta kaulâ ajunan èdhâbuwâghi minaz zulumati ilan nur. Nabi Muhammad nèka sè abhâkta manossa dâri petteng dâ' ka tèra'. Napa petteng nèka? Petteng nèka sè èmaksod al-jahlu, kabudhuwân. Napa sè èkoca' an-nur, sè èkoca' tèra'? An-nur nèka al-ilmu, ilmu nèka èpadâ'âghi kalabân tèra'na lampu. Apa napa, hadirin, mè' ilmu èpadâ'âghi bân tèra', mè' budhu èpadâ'âghi bân petteng? Orèng ketika bâdâ è tempat petteng, maka petteng nèka adhâddhiyâghi kaulâ ajunan ta' bisa abhidhâ'âghi antara roti bân sandal, hadirin. Ta' kèra bisa abhidhâ'âghi. È mèja nèka bâdâ sandal, bâdâ HP, bâdâ roti, bâdâ anggur, bâdâ kertas. Lampuna petteng, soro cambu' sèttong langsung ompa'. Kèra-kèra teppa' ka roti. Lo' ètemmo. Apa napa? Petteng nèka adhâddhiyâghi kaulâ bân ajunan ta' ngartè, ta' bisa abhidhâ'âghi sè ka'dimma sè saè, sè ka'dimma sè ta' saè. Lah, ketika dâteng tèra', maka petteng nèka buru. Orèng nèka mon la teppa'na èlmo, petteng nèka ta' kèra abâli kèya. Sampèyan dâ'-adâ'ân ta' onèng jhâ' ngèco' nèka haram, ta' onèng pas èkabâlâ ngèco' nèka haram. Èbâli sakalèyan pagghun tokang maghi bilâ'â sampèyan. Sanèka petteng nèka. Mon èteppa'na tèra', petteng nèka ngètek ka bâbâna buruma, ngètek ka budina kandhâng, buru èpajhâu. Karna petteng bân tèra' nèka ta' bisa apolong, èlmo bân budhu nèka ta' kèra bâdâ è sèttong rung-gherrungan. Orèng sè andi' èlmo budhu nèka èlang, hadirin. Sehingga kaulâ bân ajunan kalabân andi' èlmo, kaulâ bân ajunan pastè tèngka lako nèka bhendher. La, èlmo nèka kodhu bâdâ sè madâpa', èlmo nèka kodhu bâdâ sè aparèng. Sèra sè madâpa' èlmo nèka? Allah Subhanahu. Èpadâpa' dâ' pasèra? Èpadâpa' dâ' ka sèttong orèng sè orèng nèka kodhu andi' sèpat siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Orèngnga kodhu jujur, kodhu narèma amanah. Fatonah, kodhu cerdas. Siddiq, amanah, tabligh, kodhu madâpa'. Kodhu andi' sèpat empa' nèka. Dhâddhi bi' Allah èlmo nèka èpalèbât sèttong orèng, sè orèng nèka andi' sèpat empa' nèka: siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Siddiq, kodhu jujur. Nomer dua, amanah. Mon èro'-patoro'è bhârâng, nèka bisa ajâgâ, nèka amanah nyamana. Tabligh, napa tabligh nèka? Madâpa'. Bânnè panèparèngè Pangèran pas èkala' dhibi'. Sè nomer empa', fatonah, kodhu cerdas, kodhu pènter. Mon ta' cerdas, ta' dhâddhi nabbhi. Nèka nabbhi nèka, siddiq, amanah, tabligh, fatonah. Dhâddhi bi' Allah èlmo nèka èpatoro' ka orèng sè andi' empa' sèpat nèka. Anapa bi' Allah mè' ta' langsung padâpa' ka sampèyan bhâi? Lèbât mèmpè, kan bisa, kan? Sampèyan ta' osa ngajhi. Napa langsung tèdung jâgâ, pas alèm. Kan bisa Allah sanèka. Anapa bi' Allah nèka mè' ta' langsung lèbât sampèyan? Polana sampèyan nèka lo' andi' sèpat sè empa' nèka. Ompama pas èlmo èpalèbât mèmpè, sampèyan amèmpè, iyâ engko' amèmpè malemma èbâlâi bi' Allah jhâ' mon ngèco' jâ hokomma haram. Sampèyan, tapè ghulâ kan bisa dhâggi', pan ngèdhing lagghu'. Tapè engko' èbâlâi bi' Allah malemma untuk engko' ngèco' lo' pa-apa. Èngghi napa èngghi? Sehingga mon pas èlmo nèka langsung èbâghi ka sèyap sèttong orèng, maka bânnè ta' parcajâ ka Allah sè aberri' mèmpè, tapè ta' parcajâ ka sè amèmpè nèka tako' kal-ngakalè ka orèng laèn. Polana ghulâ bân sampèyan nèka lo' siddiq, lo' jujur, jhâ' èteppa'è HP ghulâ bân sampèyan lebur kal-ngakalè. Bâdâ dimma? Anu, engko' noro' kalèbunna ka Sorbhâjâ, padahal ngarè' è talon. Kèng teppa'na HP nèka bisa kal-ngakalè ghulâ bân ajunan. Makana èlmo nèka jalurra kodhu siko, kodhu dipercaya. Mon langsung èbâghi ka sampèyan, kaulâ bân ajunan nèka bâdâ sè jujur, bâdâ sè lo' jujur. Sehingga sè jujur bhâkal madâpa' napa sè èparèngè Allah dâlem mèmpè. Tapè sè ta' jujur ghulâ bân ajunan bhâkal kal-ngakalè untuk kepentingan abâ' dhibi'in. Bâdâ orèng sè langsung èberri' èlmo tanpa ajhâr nèka bâdâ, tapè lo' kabbhi orèng pèlèyan kèya. Nèka neng kètab sè èdhâbuwâghi "Wa fi ladunni, ladunni qalla wa fi". Bâdâ èlmo nèka nyamana èlmo ladunni. Orèng sè andi' èlmo ladunni nèka ta' osa ajhâr. Tèdung ro-moro langsung alèm. Bâdâ. Termasuk Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, ketika mondhuk dâ' sèttong pondhuk è Jhâbâ, kèyaèna ampon sèdhâ kèngèng 40 arè. Syaikhona Khalil ngajhi pas asarèn. Ketika asarèn, è lem asarènna, ka'dinto ngajhi 40 taon. Tèdungnga sakejjhâ', mèmpèna 40 taon. Nèka mon la kasokanna Allah, jâgâ langsung alèm. Ghulâ bân sampèyan tèdung, pas amèmpè ngajhi jâgâ. Ajhâilan. Makana sanèka, Ka'. Sanèka. Orèng mon amèmpè Kanjeng Nabi Muhammad nèka kan pastè teppa', ta' ènggi? Pastè ongghuwân. Setiap mèmpè nèka bisa kal-ngakalè kabbhi, kecuali sèttong mèmpè. Kecuali amèmpè Nabi Muhammad, nèka pastè ongghuwân nèka. Mèmpè Nabi Muhammad nèka pastè ongghuwân. "Fa inna syaitana," karna saongghuna sètan, "la yatamatsalu bi," au kama qal, karna sètan ta' bisa nyaropaè Nabi Muhammad. Lo' bisa sètan nèka. Mon sètan pas ngako Allah ka sampèyan, bisa. Apa-napa? Karna kaulâ bân sampèyan ta' onèng ka Allah nèka. Dhâddhi sètan nèka lho, Pak, maropa tèra engko' Allah, sampèyan bisa parcajâ. Kèng sètan nèka ta' bisa aropa Nabi Muhammad. Sementara Nabi Muhammad nèka bâdâ ciri-cirina. Bâdâ sèttong kètab nyamana kètab Syama'il Muhammadiyah. Nèka èjellassaghi nga' napa Nabi Muhammad nèka. Bahwa lèsanna padâ bân mim, alèssa padâ bân nun, èlongnga mancung, kolè'na Nabi Muhammad nèka sabu mateng, ta' cè' potèna, ta' cè' cellengnga. Nga' kaulâ bân sampèyan rè celleng potton. Yâ padâ. Wahahaha. Dina sè celleng sè anga', yu. Sètan nèka bisa ngako sèra saos. Sètan nèka bisa ngako Allah, bisa. Karena Allah nèka kaulâ bân ajunan ta' toman onèng bân tidak bisa diciri-cirikan nga' napa Allah. Tinggal sètan nèka la pas ngako tèra. Ngako Allah, sampèyan bisa parcajâ. Kèng mon ngako Nabi Muhammad, lo' bisa. Sètan nèka ta' bisa nèndhâ Nabi Muhammad, sementara Nabi Muhammad nèka bâdâ ciri-cirina. Rambuddhâ lanjhâng. Tapè lè'-palè' katopa', bânnè pas loros, bânnè plèkker nga' rèng Afrika, bânnè. Palè' katopa', èsurbani surbanna biru. Nabi Muhammad nèka. Dhâddhi, hadirin, orèng sè amimpin Nabi Muhammad nèka, mimpin nèka pastè bhendher. Karena sètan ta' mungkin, ta' bisa aropa Nabi Muhammad. Dhâddhi, mon pas bâdâ orèng adhâbu ka bâdâ empèyan asarèn pas amimpè bi' Nabi Muhammad pas èkabâlâ, "Eh, sakejjhâ' aghi' bhâkal bâdâ musibah." Nèka pastè ongghuwân nèka, ta' kèra lopot, karena sè entar ka mimpèna sampèyan bânnè sètan, tapè lakar Nabi Muhammad ongghu. Kèng mon bâdâ orèng amimpè Nabi Muhammad pas acarèta ka orèng laèn, kaulâ bân sampèyan makè ta' parcajâ nèka ollè. Sè ta' parcajâ bânnè ka mimpè Nabi Muhammad, bânnè ka Nabi Muhammad, ta, ka orèngnga sè amimpè nèka lho. Ka orèngnga sè lo' parcajâ. Dhâddhi, mon mimpèna paghun ongghuwân, paghun ongghuwân, kèng kaulâ bân sampèyan sè ta' osa parcajâ ka orèng nèka. Sè bisa nakal sè amimpè nèka bisa ètambâi, otabâ ta' amimpè Nabi Muhammad èkabâlâ amimpè. Jelas, jelas, ghi? Mon Nabi Muhammad ta nèka, napa-napa polè orèng aslina, sampè' mon dâteng ka mimpèna panjhennengngan pastè ongghuwân nèka. Ta' mungkin pè-apèna, karena sètan nèka ta' kèra aropa. Sètan nèka ta' kèra aropa Nabi Muhammad. Dhâddhi mimpè nèka sè ongghuwân coma duwâ', sè laèn nèka mimpè nèka pè-apèyan kabbhi. Bisa pè-apèyan, kèng mon duwâ' nèka pastè nèka. Sè nomer sèttong amimpè atemmo bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka mimpè ongghuwân nèka, ta' mungkin pè-apèna. Sè nomer duwâ' sè ongghuwân nèka, amimpè akemmè. Wahahaha, iko. Ongghuwân nèka. Empèyan mon mimpè akemmè paghun kopo jhâ' cem-macem. Bhender, bhender. Amimpè nemmo pèssè kapan jâgâ adâ' pèssèna. Amimpè ngakan kapan ngèdhing paghun lapar, kèng mon amimpè akemmè jâgâ mon ta' kopo tengngana, yâ. Cang parasaan mè' pas kong-nèngkong èdhi'eng sabâ, ser, ser, ser. Apa, yu, entè' na' ghi' èpatotok kaè, ko. Cang parasaan pokanga'an anga'. Kapan ngèdhing enjâ' makè obung becca kabbhi. Arè soro molè kadâ' nè. Molè. Molè apa enjâ'? Eh. Di, molè. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga èlmo nèka èpalèbât orèng sè cè' kaparcajâna nèka, lho. Sè ta' mungkin nakal, ta' mungkin ngomong. Terros, Bu, mon ta' dâgghâ kemmè, empèyan jhâ' ambu. Ta' osa amimpè, bâcca nèko pangajiân marèna empèyan. Terros, terros. Cengngeng lo' akèdhip sakalè, enjâ' aslina mè' ghântheng è kowa ngara. Sè è dinna' sè ngoca', sè è budi pas ngoca', "Iyâ, nè'-kènè' asli." Penthong bân rèya bi' ko' marèna kakè. Engko' rè sè nè'-kènè' karo orèngnga, Bu. Lha enjâ' sarongnga ghulâ rajâ biyasa. Soro molè kadâ' sè nyandher ka pang-pang nèka. Molè, molè, Bu. Nèka ro molè kadâ' nèka. Panitia nyarè gisak panitia. Ngisarè. Pentong-pentong, bâdâ rèng pentong, tong-pentong èsarè. Jhâ' anggur èkakana rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, Nabi Muhammad nèka sè madâpa' èlmo dâri Allah èpadâpa' dâ' kaulâ ajunan. Yang Nabi Muhammad itu punya sifat siddiq. Ma huwa siddiq? Èkaparcajâ nè. Èkaparcajâ. Mon kaulâ bân sampèyan mangkèn kan ta' parcajâ. Ka sakanca'an, anapa? Ampon akal. Èngghi. Apana polè ka rèya? Sumpah dan janji-janji hanya. Olo teman ngèdhing lagu jâ. Mon sè dâ' iyâ rowa, pèpè, pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu rang-korang, aghâbâyân cukemmi. Ha, India kè. India. Mayu, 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 mayu. Janam, janam, janam. Sehingga èlmo nèka bhâkal terjaga, hadirin. Èlmo dâri Allah sè èbâghi ka orèng sabâ, sè èbâghi ka orèng talon. Hah? Oh, nyamana dusun sabâ. Oh, kaulâ bâgellâ' ling-jhellingan nèka emma sabâna dinna' rèya. Ca'na kaulâ nèka talon bânnè sabâ nèka. Hah? Oh, nyamana kampong. Oh, sabâ. Sehingga èlmo sè dâri Allah nèka mon la lèbât Nabi Muhammad, nèka ta' kèra kalèro, karna sè narèma èlmo nèka punya empat sifat, siddiq, cè' jujurra. Nabi Muhammad nèka lo' toman nakal. Abhânta napa'a saos Nabi Muhammad nèka lo' toman nakal, hadirin. Bahkan sèttong bâkto, ketika bâdâ perkompolan antara orèng-orèng kafir, dâ' remma carana onto' abâ'-jubâ'âghi Muhammad, dâ' remma carana ma'lè orèng-orèng ta' parcajâ ka Muhammad, dâ' remma carana ma'lè orèng-orèng nyèmpang dâri Muhammad sè ngajhâk dâ' ka aghâma sè anyar. Abu Lahab, Abu Sufyan, Abu Jengkel, Abu Tomang, bâgiyân Abu Pappa'an Takaè' rè. Arè musawwaro, dâ' remma rèya, Muhammad jân bânnya' sè noro' rèya. Muhammad jân bânnya' orèng sè entar. Dâ' remma carana ma'lè orèng nyèmpang dâri Muhammad, dâ' remma carana ma'lè orèng rèya ta' parcajâ ka Muhammad. Bâdâ sèttong orèng nèka pas usul, ghâmpang. Pola Muhammad kabâlâ lècèk bhâi. Dhâddhi sè ngajhâk aghâma èkabâlâ aghâma Islam, ajâ Muhammad lècèk, kèng kal-ngakalè Muhammad. Dhâddhi ka masyarakat kabâlâ jâ' Muhammad lècèk, Muhammad nakal, Muhammad kèng kal-ngakalè. Abu Lahab ngangka' tanang, "Eh, mon kakè ngabâlâ Muhammad nakal, orèng bânnè ta' parcajâ ka Muhammad, ka kakè sè lo' kèra parcajâ. Polana bâlâmbâ' Muhammad molaè ghi' kènè' lo' toman kal-nakalè makè sakalèyan. Dhâddhi mon pas satèya kakè ngabâlâ Muhammad jhâ' nakal, orèng bânnè ta' parcajâ ka Muhammad, ka kakè sè lo' parcajâ." Lha, jâ' Nabi Muhammad nèka sampè' dapat julukan Al-Amin. Napa Al-Amin nèka? Al-Amin nèka dipercaya. Adâ' mangkèn nèka universitas satu perguruan tinggi yang mampu memberikan gelar kepada mahasiswanya dengan gelar Al-Amin. Enggak ada. Tadâ'. Al-Amin nèka sè èkaparcajâ. Nabi Muhammad nèka Muhammad Rasulullah Al-Amin, Shadiqul Masduq, Shadiqul Wa'dil Amin. Al-Amin èkaparcajâ. Nabi Muhammad nèka lo' toman nakal makè sakalèyanna, hadirin. Mangkana èjâgâ bi' Allah, molaè ghi' lo' dhâddhi nabbhi lo' toman nakal. Molaè ghi' orèng biyasa ghi' ta' èangka' nabbhi nèka lo' toman nakal. Mangkana ketika Nabi Muhammad nèka adhâghâng, dhâghângnga Nabi Muhammad nèka dhuli paju. Siti Khadijah sebagai jhârâghânna nèka penasaran, "Ma' Muhammad mon adhâghâng paju tho', apa rahasiana?" Akhirnya Nabi Muhammad sè adhâghâng nèka pas èro-toro' dâ' ka Maisarah. Maisarah nèka kabulâ'ânna, na' buwâna Siti Khadijah sè laèn. Maisarah nèka lakè' bânnè binè'. Ètoro' bunte' Nabi Muhammad nèka. Nèka ghi' lo' dhâddhi nabbhi Nabi Muhammad, ghi' to' èutus. Ghi' sebelum omor saghâmi'. Ternyata Nabi Muhammad mon adhâghâng nèka èkabâlâ, nèka ghulâ kala'ang ka Siti Khadijah 10 dirham, èjhuwâl 11 dirham, 10 dirham manèka modalla, sadirham manèka bhâthèna. Bâdâ mangkèn dhâghâng sè bângal ngabâlâ sanèka. Bârâmpa rè, Bu'? Sabidhâk. Ta' ollè 40. Billahi kolakka ta' ollè, jâlè. Yâ, dinah jhâ' nyangnga' pola ta' ollè. Kan bâdâ tor kadhâng, ghi. Yâ, enjâ' pa ta' ollè 50, rap. Sapora, Lè', yâ ghellâ' billahi ètabâr 55 bi' kota èbâ', padahal adâ' lala' nèngghâ' lèkè. Mèkkèrè orèng nabâr, carpak ghulâ bân sampèyan. Ghulâ bân sampèyan nèka, hadirin, èlmo ta' kèra langsung èbâghi, kecuali orèng-orèng sè pèlèyan kadhi ghellâ'. Kèng mon Nabi Muhammad, èlmo èpalèbât jalur Nabi Muhammad, èpadâpa dâ' kaulâ, èlmo nèka pastè sè dâri Allah, karna Nabi Muhammad molaè awwal ampon èjâgâ, ta' toman nakal. Nabi Muhammad nèka jujur. Nabi Muhammad nèka ta' toman akandhâ nèka kal-ngakalè. Bahkan sampè' Nabi Muhammad nèka mon aghâjâ', ka'dinto ta' toman kal-ngakalè. Aghâjâ' tapè lo' toman kal-ngakalè. Bâdâ sèttong orèng nèka mènta ater. "Ya Rasul, dân ghulâ palèmana ka adâ' nèka dân ghulâ malem." Bi' Nabi Muhammad, "Mola jhâ' endher molè, molè dhâggi', kakè dhâggi' bi' ko' èpanompa ka Ibnun Naqah. Kakè dhâggi' bi' ko' èpanoro' abudu'u ngonta." Ta' endâ' orèng. "Ya, mon èpanompa budu'u ngonta, adâ' rempa' budu'u ngontana, ya Rasul." "Bhunten, ghulâ ta' endâ' mungkin èpanompa ka budu'u ngonta." Pan èpadâteng bi' Kanjeng Nabi, ternyata ontana onta towa, bânnè budu'u ngonta. Dhâddhi ka Kanjeng Nabi adhâbu, "Lha, koca'na budu'u ngonta nèka kan la towa, Kanjeng Nabi." Èjâwâb bi' Kanjeng Nabi, "Ya, makè sè towa rè nyangghu bânnè budu'u ngonta." Ya kan pagghun budu' kèng la towa. Sampèyan nèka kan ana' ngorèng kan, ghi? Mon ghulâ ngabâlâ ka sampèyan, "Wahai anak manusia," sampèyan ngoca', "Engko' rè towa, Cong, bânnè ana'." Lha, makè towa nyangghu bânnè ana'. Jhâ' sè bânnè ana' coma Nabi Adam. Mon Nabi Adam nèka bânnè ana'. "Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam, khalaqahu min turab, tsumma qala lahu kun." Nah, apal fayakuna. Èdina kor la apal fayakun. Lo' apa-apa. "Innama amruhu idza arada syai'a ayyaqula lahu kun." Apal dua ayat lah. "Qala kadzalikillahu yakhluqu ma yasha', idza qada amra fa innama yaqulu lahu kun." Apal tello' ayat. Alhamdulillah, dhâddhi nèka ngajhi mangkèn molaè ka bungkon dhâggi' apa? Alhamdulillah, ko' langsung apal tello' ayat ngajhi ghellâ'. Ayat pertama, fayakun. Ayat kedua, fayakun. Lakè' bâdâ kèya. Itu masih lakè' jâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Oh, Nabi Adam nèka ghâbây dâri cellot, Ka'. Dâri tana. Kèng tanana nèka sè èghâbây cem-macem. Mangkana manossa nèka kan cem-macem tanaè. Manossa nèka kan cem-macem. Bâdâ sè potè, nga' para kèyaè, para habaib. Ma' potè, kassa' dâri tana ghâlis. Èngghi, mon mowana semmo bâk semmo ra-mèra, kassa' èghâbây dâri tana sabâ rèya. Kholil Yasin èghâbây dâri tana kobi. Pentong dhi ko' marèna kakè jâ. Ngartè tana kobi sampèyan? Lo' tao tana kobi? Tana kobi nèka tana sè bârna celleng, ro. Ca' ghellâ' padâ kobina bân kakè jâ. Nèka kobi kèya padâ celleng kèya tanana sè èghâbây. Mon nèka potè, ghulâ ta' parcajâ, jhâ' karo mowana tok sè potè, lè'èrra celleng kèya. Ella jhâ' ghi' ngalèng, yu. Makè ka Bhângkalan padâ osomna sè ghuring bâddhâi ka bingkar. Mowana glowing ollèna bâng mekkar. Hah? Masè kodhung celleng? Masè kodhung celleng, lè'èrra celleng kèya. Patèghâ monyè ajâm ngerremmè kakè, Bu. Rèngellè ka lakè' polè. Terros kè, terros kè, èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah. Dhâddhi èlmo nèka pastè bhendher, pastè teppa' karna dhâri Allah. Ta' èbâghi ka orèng-orèng umum, tapè bâdâ orèng pèlèyan, èngghi ka'dinto Ghustè Nabi Muhammad. Makana Nabi Muhammad nèka bânnè coma èpèlè biyasa. Bânnè coma èpèlè biyasa. Orèng bânnya' èpèlè 10 sè theng-ghântheng, 10 besar nèka nyamana mukhtar. 10 besar nèka pas èpèlè sèttong sè palèng ghântheng nèka nyamana Mustafa. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka pèlèyan di atas pèlèyan, la èpèlè dhâri sè palèng ghântheng, dhâri sè palèng ghântheng pas èkala' sèttong sè palèng guwânthuweng. Ngècè' ghânthengnga nèka. Nah, nèka nyamana Mustafa, nèka nyamana orèng sè sanget terjaga. Dhâddhi, èlmo sè dâpa' ka ghulâ bân sampèyan mangkèn nèka dhâri Allah. Nèka sanget terjaga karna lèbât orèng sè andi' empa' sèpat. Sè partama, siddiq. Napa nyamana siddiq? Jujur. Nabi Muhammad nèka lo' toman ghendhâk, Nabi Muhammad nèka ta' toman nakal, bahkan ketika aghâjâ' saos Nabi Muhammad nèka ta' toman nakal. Dhâddhi ketika kakè dhâggi' èpanompa'a ka budhu ngonta, "Bu, rè, mè' koca'na budhu ngonta nè ma' korbhina onta." Yâ, makè korbhina onta kan budhu ngonta. Karna korbhina onta padâ rembi' dhâri onta. Ta' mungkin jhârâna budhu onta. Jelas? Sè laèn, ketika Nabi Muhammad toman aghâjâ', bâdâ orèng binè' seppo atanya dâ' Nabi Muhammad, "Ghulâ nèka kadhi napa budiyân bâ' maso'a naraka, èso' bâ' maso'a sowarghâ?" Nabi Muhammad mèsem sambi ajâwâb, "Bhunten. Orèng kadhi sampèyan nèka ta' kèra maso' sowarghâ." Molar ca'èpon. "Bu, masa' orèng nga' ghulâ ta' maso' sowarghâ?" Bi' Nabi Muhammad èkabâlâ, "Èngghi, è sowarghâ nèka adâ' rèng towa. È sowarghâ nèka nè'-binè'eng budiyân omorra padâ dhâri 17 ka 22. Kè'-lakè'eng sekitar omor 35, persis engko' rèya, Bu." Tello', apa ghulâ 35, nyangghu omor 53 bi' empèyan. Ghulâ nèka nè, dhâri attas ghân kembhâng bâ-bâbâ nèka ghulâ omor 35. Sebbel, deh. Jhâ' ghellâ' pangghungnga ghudhek, deh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, nèka Nabi Muhammad. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka, hadirin, siddiq. Andi' sèpat siddiq, sè sèpat siddiq nèka ta' sadhâjâ èkaandi' sareng orèng laèn. Makana ketika ghulâ bân ajunan amèmpè atemmo bân Nabi Muhammad, mèmpèna pastè bhendher. Kèng mon orèng sè amèmpè Nabi Muhammad pas ngabâlâ masalah hokom, hokomma kaulâ bân ajunan ta' napa makè ta' ètarèma. Bânnè ta' parcajâ ka mèmpèna, mèmpèna pastè teppa'. Kèng ta' parcajâ ka orèngnga sè amèmpè nèka. Makè orèngnga amèmpè atemmo bân Nabi Muhammad, sè èdhâbuwâghi tako' lo' èdhâbuwâghi ongghu. Dhâddhi, sè dicurigai orèngnga nèka. Bânnè mèmpèna. Mon mèmpè Nabi Muhammad pastè teppa', karna, "Man ra'ani fil manam, Faqad ra'ani fil yaqdhah. Bahkan orèng nèka èdhâbuwâghi, sapa sè amèmpè atemmo Kanjeng Nabi dâlem kabâdâ'ânna sarèn, bhâkal atemmo bân Kanjeng Nabi dâlem kabâdâ'ân nyata. Nèka ulama nèka bhidhâ pendapat nafsèrè hadis nèka. Bâdâ sè adhâbuwâghi mon amèmpè Nabi Muhammad bhâkal salamet, pastè apangghi bân Nabi Muhammad ongghuwân. Otabâ orèng sè amèmpè bân Nabi Muhammad ka'dinto padâ bân è dâlem kabâdâ'ân ongghuwân, bânnè mèmpè nèka ongghuwân, bânnè pè-apèna. Karna Nabi Muhammad nèka, mon bâdâ orèng amèmpè Nabi Muhammad, nèka pastè Nabi Muhammad ongghu, karna sètan ta' bisa nyaropaè Nabi Muhammad. Mandhâr kaulâ bân ajunan ghi' padâ'â bisa amèmpè atemmo bân Nabi Muhammad. Amin. Amin. Allahumma. Ghi' kèng adu'a saos ka Allah. Jhâ' makè sè neggu' mik padâ lo' toman amèmpè Nabi Muhammad. Kèng mon ètompa' ap-sa'ap nolè ghulâ. Jhâ' ghellâ' padâ. Kan padâ ampo bi' ap-sa'ap kèya, sampèyan. Èngghi. Sampèyan mon tèdung terro ta' bi' ap-sa'ap, maca ayat kursi sakalèyan. Orèng sè maca ayat kursi nèka lo' kèra ètompa' ap-sa'ap. Mon sampèyan la maca ayat kursi pagghun ètompa', Sè mon èberri' mal-amalan pas ghellâ'-ghellâ' dinna' rè. Lha nèka mal-amalan ma'lè lo' ètompa', maca ayat kursi sakalèyan sabellum asarèn, ta' kèra ètompa' ap-sa'ap. Lha mon sampèyan la maca ayat kursi pas pagghun ètompa', ajuwa bânnè ap-sa'ap, ajuwa op-so'op. Ghânjhârân. Ghânjhârân nèko. Ghânjhârân. Mangkana bâdâ peribahasa, "Wanita itu laksana sajadah, karena di atasnyalah laki-laki beribadah," èko. Pola terro nambâ sajâdâ sampèyan. Nah? Terro kasokan nambâ sajâdâ, Kèyaè. Torè nyarèyaghina kaddhâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer duwâ', Nabi Muhammad nèka andi' sèfat amanah. Napa amanah nèka? Ajâgâ. Sehingga èpatoro'è napa'a saos orèng nèka mon amanah, sè èpatoro'è nèka ta' lowang, ta' lebbi, nèka amanah nyamana. Ha, ghulâ bân sampèyan nèka. Mon matoro' kandhâ, adâ' carètana jân korang, mon jân lebbi bâdâ. Bhender? Kèng mon matoro' pèssè, jân ghemmet. Nèka ta' amanah. Jhâ' rèngan karo kèng ngabâlâ, kabâlâ'aghi lè' ka kancana, yâ. Jhâ' nya'-bânnya' kandhâ kowa. Èpadâpa'è, kakè cangsu èro jhâ' pèr-calèpèr, èko. Ghellâ' èro jhâ' nya'-bânnya' kandhâ, mangkèn èro jhâ' pèr-calèpèr. Calèpèr bân bânnya' kandhâ nèka laèn. Mon calèpèr nèka konotatifnya negatif, maknana jhubâ' mon calèpèr. Mon bânnya' kandhâ belum tentu. Èngghi napa èngghi? Kandhâ nèka bisa aobâ, hadirin. Tapè mon Nabi Muhammad sè madâpa', dhâbu nèka ta' kèra tamba, ta' kèra korang. Mangkana sadhâjâ èssèna Qur'an ka'dissa' sadhâjâ, molaè dâri awal sampè' akhir nèka tadâ' sè korang, tadâ' sè lebbi. Pastè persis sesuai sè èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna Nabi Muhammad ka'dinto andi' sèfat amanah. Loh, tapè Qur'an mè' bâdâ sè ta' padâ bâca'anna. Ma' bâdâ sè lo' padâ kassa. Ketidaksamaan bacaan Al-Qur'an itu memang didengar dari Nabi Muhammad secara langsung. Dhâddhi lakar bâdâ ayat ka'dinto bânnè coma ollè èbâca sèttong, tapè ollè èbâca lebbi dâri sèttong. Paham? Kan bâca'an bâdâ sè lo' padâ, kan? Èngghi. Al-Qari'atu mal Qari'ah, wa ma adraka mal Qari'ah. Ternyata boleh dibaca adri, boleh dibaca adro, boleh. Imam siapa yang diikuti? Kalau ikut Imam Hafs, adro. Imam Nafi', adri. Wa yuqimunas sholata. Ini Imam Hafs. Imam Nafi', wa yuqimunas sholah. Bânnè Jhâbâ Tengnga rèya. Mangkana, as-sholata nèka bânnè lam èberri' alif, tapè lam èberri' waw. Mè' lam èberri' waw, litamkin ala man yaqra' solo, untuk memungkinkan bagi ulama yang membaca as-solo. Paham? Al-qari'atu mal-qari'ah wa ma adra. Adra, alif, dal, ra. Marè ra bâdâ bâddhâna iyâ, tapè adâ' titi'ing. Anapa adra mè' ta' èberri' alif marèna ra? Mè' èberri' bâddhâna iyâ tanpa titik untuk memungkinkan bagi ulama yang membaca adri. Karena mon adra èberri' alif, ta' bisa èbaca adri, kodhu baca adra malolo. Kenapa Maliki tadâ' alif? Tèngghu neng Ras Usmani. Kalau yang Quran Kudus itu ada alifnya. Maliki nèka langsung mim, lam, kaf. Arapa ma' èbaca mè' tadâ' alif? Litamkin ala man yaqra' Maliki tanpa alif. Karena mon èberri' alif kodhu lanjhâng kabbhi Maliki. Ternyata Quran itu boleh dibaca Maliki. Ollè èbaca Maliki Yaumiddin. Nèka padâ dâri Allah kabbhi nèka, ta' kalèro nèka. Yang Imam Asim, Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Walasawfa yu'tika rabbuka fatardha. Alam yajidka yatiman fa'awa. Ini Imam Asim, Imam Hafs nga' nèka. Tapè Nafi' riwayat Waros laèn. Mangkana wadduha nèka bânnè ngangghuy alif, ngangghuy bâddhâna iyâ, kan? Wadduha wallaili idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Walal akhiratu khairul laka minal ula. Walasawfa yu'tika rabbuka fatardha. Alam yajidka yatiman fa'awa. Kèng jhâ' odiyaghi masjid èpènthong bân pacca' di luar, Ka'. Sè pentèng sampèyan la onèng èlmona saos. Kalau kita Imam Asim, itu imalah cuma satu, Bismillahi majreha wa mursaha. Imam Nafi' riwayat Waros, setiap isim yang berakhiran alif lazimah itu boleh dibaca imalah, namanya imalah surah. Dhâddhi maca wadduha nèka ollè. Ngghi? Wadduha. Kèng mon sèttongnga ta' ollè. Wasyamsi waduhaha. Ya, nèka ghi' palèng cèthak kari ya. Mon wasyamsi waduhaha jâ nèka ghi' palèng cèthak. Kèng mon wadduha nèka ollè bâdâ sè ngollèyaghi. Lah, itu sama-sama dari Nabi Muhammad. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka sebagian riwayat membaca wadduha, sebagian riwayat membaca wadduha. Sehingga membaca wadduha nèka bhender, sè pentèng sè ètoro' sèra membaca wadduha nèka bhender. Karena padâ dâri ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Mè' saka'dinto, pastè dâri Allah sadhâjâ nèka Nabi Muhammad ta' kèra ngorangè, ta' kèra nambâi. Polana Nabi Muhammad nèka andi' sèfat amanah. Jelas, ghi? Tabligh. Korang 7 mennit. Korang. Korang abit. Terros sè abit. Mayu. Iyâ, ceramana rèya. Siddiq, amanah, tabligh. Nabi Muhammad nèka andi' sèfat madâpa'. Tidak ada hukum yang dipakai hanya untuk Nabi Muhammad. Èyerrep untuk abâ'na dhibi' polana dhâmmang, sementara sè berrâ' èkabâlâ ka ommatta. Nabi Muhammad nèka ta' korupsi hokom, hadirin. Justru Nabi Muhammad sebagai nabi dan rasul, ka'dinto andi' tugas sè lebbi berrâ', ibadana lebbi berrâ' ètèmbhâng ibadana kaulâ bân ajunan. Conto, Nabi Muhammad nèka dâ' abâ'na dhibi' tahajjud nèka wajib. Kaulâ bân sampèyan tahajjud sonnat. Nabi Muhammad itu tak pernah tak tahajjud, karena bagi Nabi Muhammad tahajjud nèka wajib. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka pon malem pastè jâgâ, jâgâ malem. Nèka mon malem jâgâ. Tao apana sè jâgâ? Kan bâdâ jâgâ malem, kan bâdâ pan malem jâgâ, Bu. Mon jâgâ malem jhuwa atahajjud. Mon pan malem jâgâ jhuwa atahanyut. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomor empa', sifat Nabi Muhammad itu punya sifat fatonah, cerdas. Nabi Muhammad pènter. Adâ' orèng sè lebbi cerdas dâri Nabi Muhammad, tadâ' orèng sè lebbi pènter dâri ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus bagaimana dengan ungkapan Nabiyil Ummi? Nabi Muhammad nèka ummi, tidak bisa baca tulis. Nabi Muhammad ta' bisa maca bân ta' bisa nolès nèka bânnè kakorangan. Itu kesempurnaan bagi syariat Islam dan bagi Nabi Muhammad. Ma' èkabâlâ kasampornaan. Nabi Muhammad nèka bi' Allah sengaja èghâbây orèng lo' bisa maca, ta' bisa nolès. Apa napa, hadirin? Karena Nabi Muhammad nèka bhâkal èpatoro'na Qur'an. Mon Nabi Muhammad nèka bâgi sabellumma la èpatokang maca, èpatokang nolès, ketika Qur'an nèka èbâgi dâ' ka Nabi Muhammad, orèng nèka ta' kèra endâ' ka Qur'an. Karena ca'èpon orèng Qur'an nèka pastè tolèsanna Nabi Muhammad, pastè bâca'anna Nabi Muhammad. Mangkana anè, ketika Nabi Muhammad maca ta' bisa, nolès ta' bisa, lakar bi' Allah èpa ta' bisa nolès, èpa ta' bisa maca, untuk menyempurnakan sifat Nabi Muhammad. Karena mon Nabi Muhammad bisa maca, Qur'an nèka dicurigai bânnè dâri Allah, tapè ka'dinto dâri tolèsanna Nabi Muhammad dhibi', hadirin. Jelas, jelas. Dhâddhi Nabi Muhammad ta' bisa maca nèka bânnè korang, nèka justru samporna, èpasamporna. Jhâ' sakènga Nabi Muhammad èpaonèng maca, èpaonèng nolès, justru itu akan menjadi kekurangan. Karena mon Nabi Muhammad bisa maca bân bisa nolès, ketika Qur'an èghibâ, orèng pastè ngoca', "Apa jâ palèng tolèsanna dhibi', palèng bâca'anna dhibi' jâ. Palèng ollè maca dâri bâca'an dimma jâ, pas èkabâlâ." Ta' kèra jhâ' Muhammad pènter maca. Karena Nabi Muhammad ta' onèng maca, ketika Qur'an èpadâpa', orèng-orèng sè iman langsung narèma kalabân sayakin-yakinnya ka'dinto pastè dâri Allah. Nabi Muhammad ta' onèng nolès, Nabi Muhammad ta' onèng maca. Ma' bisa onèng Qur'an Nabi Muhammad dâri ka'dimma? Ka'dinto mungkin, ka'dinto tadâ' laèn, tadâ' polè kecuali dâri ajunan Allah Subhanahu. Pènter Nabi Muhammad nèka. Coma ta' onèng maca bân ta' onèng nolès untuk ajâgâ keaslian Al-Qur'an, orèng ma'lè tidak mempunyai perasaan sè nè-bânnè. Kèng mon pènterra, Nabi Muhammad nèka bânnya' di riwayat hadis, adâ' orèng sè pènterra padâ bân Nabi Muhammad. Carana madâpa', carana bergaul. Nabi Muhammad tempona maos khotbah è masjid, tempona akhotbah, ro-moro pas bâdâ orèng dhisa dâteng ka dâlem masjid, sala ta' kèdâ khotbah pas akemmè jhung-manjheng, Ka'. Lakè' rè, Bu. Kan bâdâ kranna mon lakè'. Kan bisa kemmè manjheng. Nèka Sayyidina Umar, cè' la masjid sala akhotbah ta' ngèdingngaghi pas akemmè manjheng. Sayyidina Umar ngala' peddhâng, èpatè'ana bi' Sayyidina Umar nèka. Tapè bi' Kanjeng Nabi, "Mahlan ya Umar, torot, torot, torot. Lè marè sè akemmè ghâllu." Marè sè akemmè. Pan sè akemmè marè, Nabi Muhammad pas makon sahabat, "Coba ngala'aghi cantèng." Ngala'aghi aèng bân cantèng. Jhâ' sè mangkèn cantèng la ngala'aghi aèng. Akhèrra ngala'aghi, lambâ' kan masjid tana bânnè keramik. Kemmè ghellâ' kassa pas èsèram, hadirin. Èsèram. Akhèrra dâri hadis nèka, bârâmpa hokom sè bisa èpondhut, fiqhul hadis. Mengandung hukum fikih yang bermacam-macam dâri hadis nèka, hadirin. Nomor sèttong, bahwa carana nyocè'è abu nèka cokop kalabân èsèramè aèng ampon soccè ketika abu najis. Sè nomer duwâ', jhâ' sakènga bi' Nabi Muhammad Sayyidina Umar nèka ètorot entar ka A'rabi nèka. Tantona A'rabi nèka buru. Iyâ jhâ' rèngan tempona akemmè pas buru, kan dhâddhi samasjid kemmèna, Ka'. Kan pas dâ' iyâ bâsana. Nèka mon bânnè orèng cerdas ta' mungkin sanèka, hadirin. Jhâ' teppa' ka ghulâ bhâi. Oh, papan ta' kaè ghutto, kana' ghutto, entar, entar ghutto. Èkowa kan, jhâ' sakènga teppa' ka ghulâ. Jhâ' teppa' ka ghulâ, ghulâ sè nyoro entarè ma'lè èpapèyar. Tapè karna orèng sè ngadhebbhi nèka orèng pènter, sè justru mon èpèkkèr bi' ghulâ, èngghi jhâ' teppa' ka bâ'-abâ'ân nèka, bânnè ètahan, bânnè ètorot, tapè justru soro entarè. Tapè ètahan èsoro pamarè. Ketika èro pamarè, orèng tadâ' entar, sè akemmè ta', nèka jutaan, nèka jutaan bârâmpa nèka. Essonna bârâmpa juta, 5 juta mungkin. Tèroppa bisa 10 juta. Sè acaramah 50 juta. Hah? Arapa mè' ghellâ'-ghellâ'? Ghulâ, dan nèka ghulâ kèng mancèng empèyan ngantok apa enjâ'. Ghulâ molaè lambâ' ceramah nèka lo' toman kèr-pèkkèran kaagem songkemman nèka. Kacabisân nèka ghulâ molaè ceramah molaè awwal sampè' mangkèn lo' toman mèkkèr kacabisân nèka. Kan tuan rumah sè mèkkèr cabisânna nèka. Masa' ghi' nangghing ghulâ sè mèkkèr kèya èngghi. Ghulâ ta' wet-ruwet palè èberri' èkala', ta' èberri' yâ èdântè'. Hah? Apa? Oh, pas sala kabbhi, yu. Wis, molaè, mayu. Korang. Yâ, ngonjhâng dhibi'. Kèng ngampong ka pa' ahliyan pa ta' èbâghi molè, ko'. Sala berkat la ngala' ghân tello' kakè. Èmaos bi' ajunan, sè enga'-kènga' nèka, èmaos bi' ajunan, sè enga'-kènga' nèka bânnè manossa biyasa. Manossa pèlèyan è attas pèlèyan, sè orèng laèn tadâ' sè padâ bân sèttong orèng sè anyama Sayyiduna Muhammad ka'dinto. Sè hadir ajunan areng-sareng mandhâr padâ ollè syafa'adhâ. Demikian sekilas info. Sajjhâm, Pak. Apa ghulâ nèka marèna ghi' ngallèya ghi'. Marè nèka ghulâ bâdâ maoripa daerah Banyuates. Marè Isya ghulâ ka Paragâ'ân. Lha, sampèyan ta' onèng Paragâ'ân? Ka Paragâ'ân. Paragâ'ân lao' apa Paragâ'ân dâjâ? Iyâ, apa cang olona kèdhi'? Kan bâdâ Paragâ'ân kan bânnè. Pon, saka'dinto, sapora, sanaos sampè' ghâjâ' sè èpadhâpa' mandhâr bâdâ manfaat lagi. Dhâddhi lan-jhâlân kasalameddhân. Dhunnya akhèrat. Dhâr atemmowa polè. Dhâr tapangghiyâ polè. Ajunan terros sehat. Lanjhâng omor barokah. Rezekina ghâmpang. Alhamdulillahi rabbil alamin. Saka'dinto, sapora kabbhi ghi, Bu. Sapora ka' ghi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.